Oleq Batu Rimpang, Batu Rimpang, Kecamatan Narmada. Ini kan dagangnya. Balikan ya. Ini kan deh, ini play. Lah, takut-takut diriq. Leq Batu Rimpang, Narmada. Daerah ni. Daerah ni. Hah? Daerah. Daerah ni. Enak. Kakak boleh dulu. Hah? Waalaikumsalam. Kare lapah bedal. Ini daerah Lombok NTB, acara tradisi ngiring penganten atau disebut dengan nyongkolan kalau di Lombok. Lombok NTB. Ngiring pengantin ke rumah pengantin mempelai wanitanya. Ya, Mekarsari, Camat Narmada. Nyongkolan leq anu, leq masa mame, leq Tangri, tipaq Batu Rimpang, Narmada. Coba pengantin. Hai. Yo, nge-live nih. Pengantin. Salam untuk Lombok. Yo, gila penyambut mau.